tinggi lalampe daerah bukit tinggi kamajalang kapayo kumbu angwi rasonyo dalam hati jo anak kawa bisa jauh baik itu dalam pangananyo ndak di jalan malah di palamu oto batang balarimu labu gadang kelok lava kelok oto batang bali kancang yu kadang lari di 80 kadang-kadang 90 lade mungkin dia la nama bungka kasih karatang nama dan jangkare kejagam bakaya kawi di balakang baik tuana lakadi bilang indah di jalan lah di palang kain jauh panjang lah 9 tajelonya di burando dari jauh lambe di jalan lape bukit tinggi nangka dibilang badan ninyo lakini nangku lah lewat pasal apa yukumbuan menyalang malah kepakan baru di hari itu kok dietong indah di jalan di palamu oto baranti di rangkiang di sinan panompang makan baitu bana sekutiko sudah itu barangke pulau menuju daerah Pekanbaru baitu oto kok balari kironyo malah si muslim dicali malah si muslim hati naninda elok lai semanjak jauh malah dari anak tak lape malah dipandang mata di hati tatap tekanan nanti enggak tak bayang-bayang di nanti enggak malah tak bayang-bayang bahan nasib na anak nanti enggak ayat cukup pulau panangguangan jauh rantau nan dituju coba itu bana dalam pangananyo buwe lari saat itu kironyo malah oto malah sinario lah menuju daerah Pekanbaru lalape malah daerah Sibangkinang menuju ke Pekanbaru malinte malah di jalan rengka itu bang anak kok dihitung di satu lape di simpang panam latibo di jalan rengka wakato inyo si muslim de udah dangakamula disiko sajo cie dah badan ambu itu bana kato si muslim oto baranti tapi jalan seto baranti oto di simpang jalan rengka turun sekali si muslim tadi itu bana sekutiko nyimbau pulo di sidarwis ko iyang disiko ketingga iko balanjo dia muslim itu bana kato sidarwis ambil piti di si muslim seminggu balanjo nyobari yang tarimo kasida katoinyo samo-samo kato darwin kondak cocok besok di Pekanbaru ke Bukit Tinggi pulang kampung bisa yuo atau sampai ke Dumai jadi yuo ambillah oto sinario ongkos cuma makan tak kama bayi itu kata darwis di kiranya malah hari itu hari badarok patang otopai muslim tinggal mah di Pekanbaru tagak-tagak malah di tepi jalan mencalik kiri ke kanan alalangang bantuannya jalan gadang tentu kamalinte di jalan gadang kironyo malah di hari itu di tengah-tengah mana jalan gadang malang tak dapet kaditulak mujuan tak dapet kadiraya mandasi sedan di belakang di
pondasi sedan di belakang pakam remnya malah kok dietong balago banjo aspal tabi api dipandangi tetagaklah sedan di belakangnya turun sekali supir sedan tu berang-berang nyotu kini baa katanya supir sedan kurang ajang kurang mangarati mangang disiko tagak di jalan gadang ku ambuanta tadiang tu mati baik tu bana katuinyo baabana panganang sabananya daleko jalan gadang tagak di tengah-tengah pulau baik tu bana kato supir sedan bakatoinyo si muslim nanambo dan bakan dak mati ambo baru tibo di pakan baru turun dambo joto sinario baitu bana katoinyo satonyo sabi serupa itu tekajui supir sedan tadi bunyi basonya baso padang batanyo supir sedan tadi bunyi basoang baso orang padang kuang atau indah memang dambo orang padang tapi padangnya bukit tinggi itu bang anadai onanuda latanya modetwene sawi malah orang padang malah sama orang padang yang wadanawa nanamu orang padang pulau wa itu kata supir sedan otuene ade awak le sama orang padang naiklah ke sedan udah kau itu mana katanya gak ragu muslim menang katur cali BM sedan tu ketek mana BM mana BM sedannya lainnya malah si mustadia kato masuk supir sedan mangalo cam yang naik oto udah baik itu mana katoinyo mawak sama orang padang gak ragu si muslim tadi calik BM-nya ketek mana anta oto pejabat anta ke polis Riau nam punya oto nambe doanggo nyebao kate otoko nyorandam pulo masuk tansi otuene camenya kadibao masuk tansi baitu bana si mustadi nyopaci baunya malah di supir sedan mangaluang ragu naik sedan muda nyumbuk malah lambe kironyo namuinyo naik sedan letakkan bungkusan di belakang lah naik muslimat ke sedan lah duduk di samping sakutiko supir sedan angka dietong agak naninyo supir sedan kola naik loma oto kini satu tibu mah dia tetu kontak di beyong masini di la jalan sedan dari sinan detene kancang sedan balarian takamai nyopai baitu bana sedan nyobao baitu supir nama bau agak de sedan kancang lari nyonama bungka kasih karatang nama nantiang karekel jagang sabantu pucu di lancan sabantu
sanyo balari kancang sedananku de untung teka diala anta kamai nyobao de pandai supir mambao nyobao kakade nasi de trene kadenasi amere kadenasi nyomasuria lapo kadenasi nampunyo ayo rampiaman kawan lamu di supir dan dia hari datangkan kadai retene datang ke kade kiranya malasar itu tetagak sedan di halaman kontak dicabik mesin mati turun lainnya waduh malah si muslim Josupir malah sedan tadi batu pri malah koto sekutiko kalau deinya malah si muslim kamanya bau di supir sedannya payunya langsung naik ke kadena ngasih soto timu dalam kadenasi la duduk ate kurisi tangan tarampe ate meja nanelok sayo nambah kaji anak nantingga tatak tekana na hidangan ala talatak malah di hadapannya bau makan di supir tadi yo neninyo si muslim layo pulo dalam penganap bari lapar dibawa makan tentu yo sanang raso pangananyo ode untung teka diala agak deinyo si muslim tadi sudah makan sudah lah minum tentu marokok sawatang corang nyagi rokok samsu malah di supir sedan tentu gak lama patik rokoknya wah itu mana si muslim tadi sadang marokok supir bertanya kok iyo yang dari Padang di mana kampung jo halaman malah daerah Padang baik itu mana katanya siapa konamu sabananyo apa tujuan ke Pekanbaru baik itu mana kata supir tu kok itu nanu datanya kok kampung ambo di Bukit Tinggi baik itu mana katanya ambo orang taruh Bukit Tinggi baik itu kata si muslim kok namu ambo dah si muslim dek bansik di korong kampung dek saki idrik di kampung mangkuk dirangan tahu dai perantau tentu ke bausau itu dah katanya jadi apa modal nama bau kerantau nangko kok modal daya indah ada mai tubuh aja badan diri ambo saja pai badan diri serupa iku ambo kerantau dek banse di korong kampung mangkuk kerantau badan ambo
tanyo mana kasih muslim bukan modal piti banyak bukan ringgit je rupiah lejal yang awak dirantau orang nangko dari kampung koda ada piti bilang koda ada ringgit je rupiah barani kita pakai yang katoinyo kama sayo malaka dibao asale barani badan diri tata jadi kasadonyo baitu kato supir tadi satu didanga serupa itu kok kabarani lo dai nang kaditanyo kama sayo ambonamu lasanang dalam panganannya kini ku ambolo dana matanya ko iyo udah urang padangnya di mana mana sialo nak muda katanya ko itu nang tanya muslim namu ambo kok kadi bilang kampung memang ambo di padangnya jauh tak panci dari kota di pesisir yang kampung ambo tersabit daerah Painan kampung ketek di bunga pasang kalau namu udah nangkari tanya di kampung malah namu ada yu namu asli Caniago tapi udah di kini di Pekanbaru udah bakawan je pareman banyak ado bakawan orang Batak ado pulau bakawan je orang Jambi orang Jawa pun ado juga orang Minang banyak juga jadi namu dari siku ado lo galanyo katoinyo si Asbon galaudai satori sawi rupo itu koyo lah jale malah sarupo kini jadilah sanang dalam panganan koyong ketinggal di Pekanbaru nangko lenamu ang diam buantan ke pasar bawah di sinan pareman banyak udah ketua pasar bawah baitu kato malah dasi aslon kalau piladang dah kaba belok katukuran dalam rimbu kalau citu memang elok kini kok badan diri ambu tolong labau ladi bayi malah bali nasi la salase kasadonyo barangke dari kadenasi la naik kasedan sakutiko satu naik kaduonyo ates sedan kontak di beyong lama sini di otot kajalan sedan kajalan leanyo lain alam masuk kaki satu dari satu opor karu di jalan lari di nanata lah di opor kaki itu jo ampe lari lah di nanata wah itu mana lah kadi bilang yo kancang lari lah oto sedan dan kadang 80 dan kadang 90 ne ado ju lari saratri nambah bungka kasih karatang nama dan yang karek kerjageng itu mana sedan baladi bantulah pucuklah dilancan sabantu pucang dilapis sanju itu mana sedan kencangnya dek lamu lambe lah di jalan indah di jalan lah di palamu indah di jalan di palamu kain cawu panjang 9 lapuk tajelo di burandu dari jauh lambe di jalan dituju raja tibo lainnya di pasar bawah batobok pareman banyak basalam-salam dia pareman basanang hati oh badan lainnya detene
dia you nyobari tahu malah dia bahas pun basui kuat di ambu dari kampung konda ambu ado bana di siko inyo bisa kaganti ambu baik itu bana kata iya lasanang dalam panganayo dia don tampe malah panginak panyo kok makan di kadai nasi madisinan malah di pasar bawah biari baganti pakan nabi pakan baganti bulan abi bulan bertambah yuo 5 bulan dipakan baru dietong pulau malah nanti enggak di dibilang pulau malah nanti enggak jandonyo di korong kampung bak namu piak sinaromi semi panggilan inyo samanja lah cariinyo yo si muslim olah lewat nampik bulan sudah cari lah dapik jodoh yo nalain nak bujang mata dapik deinyo di bujang lo dapik deinyo mana di semi tu kiranya karajonyo superoto membawa opret belok pasar oh siap pulo namu malah dapik jodohnya bak namu buyang mai kini kok dietong Ali Usman namu inyo dapik jodohnya malah dinyo kini ko siemi ko namu doana kagantinyo doana dapik gantinya wak namo ma Ali Usman Superoto belok pasar Bukit Tinggi baitu bana kok dietong dak untong teka diala kiranya lalah moyu kiranya Ali Usman dimain tai kok nyampang lah cari katanya emi besok di nampunyo tatap awak mandapiknya tuan tapi kok dicalik malah sama kini indak maniru sama nalamu kok dicalik langga mode kini sadang takabe nanya ragui di cuy itu lainnya malah siem itu lasana raso parastaan dapik gantinya muda mata bak namu lainnya Ali Usman diuntang teka dia lah 3 bulan baru sudah nikah tapi naninya Ali Usman tu ndak ada dole manyupir lai otonya saran kandok samang bak itu bana kok dietong kini ko masih Ali Usman lapai kata ko tiap pagi yo siemi baitu masih muslim tadi ko rindu banyak karena lain tabayang rantau bayu walaupun dapet si Ali Usman si muslim dirantau nantakana ko nyampang elok nasinya kaba awak yo inyo tapi kini ko si Ali Usman dicalik panganainya lah lewat 3 bulan baturutan manda ada manyupir lai ada hari suatu hari katanya si Ali Usman nyebari tahu deket si Emi kini danga kato ambo pado kato ko ambo tiok siang kawan nambah yang mami badan ambo rokok babalian tetalu tetap ado talata tiok pagi ranca ambo bau saoyu ko dapik pinta yo pintu ko dapik kandak dari ambo balila oto di ora sabu
saku baru mati de ambo masadang menyupir ambo baranti ambo ibu mencari emi bau sahur poiko biamu tambah lau sahur lain bali laut to gak sabua boleh bau sahur lo ambo cie lah ngai pikir panjang malah ini tadi ko iyo daot to mama kandaan cubo dietong pitinan ado nyetong pitinan ado indak cukui baa caronyo lay katenya dijual barang pariasan dak jo cukui dodai jale wala lakatande bantunya kasadonyo tapi ba ayu le kamangece kanda inyo nang kabalaku kanda awak la tetayu ode untang malau katu itu indak panami oto kontan babalian oto karidi jadi yudi itu wana wala katwali Usman katemi layo pulo ko iyo jadi mi balioto tapi bali ko disel rodanam o buliambu manggale malah katohinyo kini ko di daerah Pekanbaru toke dari Batam banyak dipakan Dembali sayu dari Bukit Tinggi ko membau ke Pekanbaru sayu di Batam sangat mahanya cuma emiko lai takana kini awaknya buai sarupoi ko bedo ko panyudahan dapet buayan bulu kaki sakit tangan lalu ko di jadi cara mau buat pandai mana malah ali mau buatnya sampai kandak kadilakuan kondak dapet mi di bulan kini di bulan barisuk jadi yu di makadang apik lau hari oh kandak balaku depene sisi pamailah di daerah Kambang sampai ke Baru Hari Haji di malono kandak kadape bulir idik lamu mungkin tak sanang ngawa